baaux mingh yiem da'faam nzung ndaauv bung oc. Ziouv gengh hlo haic. yiem Maako Sou oc, chapter 10, verse 17 to 22, 10 zaang 17 yiemc mangc 22 yiemc oc. Mbuo nyei hoc dauh gorngv da'faanh nor oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, Yesu aengx cuotv jauv wuov zanc, maaih lai mienh tiux daaih gueix njiec Yesu nyei nza'hmien naaic ninh, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu naaic ninh, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim nyei mienh? Cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh baengh fim. Meih yaac hiuv duqv leiz-latc. Leiz-latc gorngv, maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, maiv dungx pienx mienh, oix zuqc tongx nimc die maac. Wuov dauh mienh gorngv, Fin-saeng aah! Naaiv deix leiz yie faix-faix nyei fiou taux ih zanc aqv. Yesu mangc jienv ninh yaac hnamv ninh, ziouc gorngv, Meih corc caa yietc nyungc maiv gaengh duqv zoux. Oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, aengx zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaic meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv wuov tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Wuov dauh mienh yietv haiz naaiv joux waac, hmien mbienc nzengc, ziang naaic nzauh nzauh nyei mingh mi'aqv, weic zuqc ninh maaih jaa-dingh hlo haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc dauh gorngv the finals oc. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo buatc taux naaiv yiem mv deix siemx Ging-Sou, mbuo mangc taux naaiv, mbuo buatc taux naaiv. Mv dauh janx oc, ninh se yietc dauh butv-zoih mienh. Ninh se butv-zoih nyei, ninh maaih bou camv, maaih ndau camv, maaih zinh nyaanh camv oc, maaih mengh nyei mienh. Mv baac ninh maaih nzengc mv deix zungv oc. Mv baac ninh haiz ninh hiuv duqv gorngv ninh se, ninh mv baac se sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, buonv zaangc Ziouv nyei mienh. Ninh haiz Ziouv Yesu njiec taux ndau laangz oc, njiec taux ninh nyei biauv, ninh laangz gu'nyuoz. Ninh zuqc mingh lorz Ziouv Yesu, naaic Ziouv Yesu ninh hnangv nor haih duqv yietc liuz nyei maengc oc. Liuz ninh buangh Ziouv Yesu, ninh mingh taux lorz Ziouv Yesu, ninh tiux taux Ziouv Yesu nza'hmien, ninh zuqc gueic njiec Ziouv Yesu nza'hmien, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh duqv yietc liuz nyei siang-maengc oc. Mv baac mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh hnangv nor haih duqv zipv yietc liuz nyei siang-maengc. Mv baac ninh duqv haiz duqv hiuv duqv oc, ninh oix muangx nyei, ninh oix hiuv nyei, ninh oix duqv nyei, Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh hnangv nor haih zipv. Mv baac ninh mv longc. Ninh mv longc, ninh mv oix duqv, weic zuqc ninh siev mv duqv ninh nyei baamh gen nyei, ninh nyei hnyouv nyei, ninh baamh gen ninh maaih nyei camv oc, zinh nyaanh camv, muoz-doic camv, hmuangv-doic camv oc, mengh dauh hlo oc, ninh guangc duqv naaiv. Liuz ninh oix duqv nyei, mv baac ninh mv duqv aqv. Ninh zungv mingh taux Ziouv Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv, mv baac ninh mv duqv. Ninh mv haih duqv zipv liuz siang-maengc, weic zuqc ninh hingh mv jiex ninh nyei hnyouv oc, ninh baamh gen nyei hnyouv. Mbuo mangc taux ih hnoi jiez gorn mbuo gorngv taux gouv, mbuo taux gouv bun mbuo. Maaih dauh janx oc, maaih dauh janx, ninh oix niouv luv nyei mienh, ninh maaih nyaanh nyei mienh. Naaiv maaih gen ninh maaiz duqv norm sport car nzueic haic, yaauc haic. Ninh niouv jienv mingh saau, saau jienv mingh, dapv jienv la'youz mingh. Mingh mingh aqv, ziex taux nor gorngv deic-bung-huaang nyei dorngx, ndau nqaai nyei dorngx, mv maaih biauv nyei dorngx oc. Mingh zorc jienv wuov, mingh taux wuov mingh, ninh youh nqaai mingh oc, zorc jienv wuov. Liuz mingh haaix bung yaac haih mingh oc, mingh haaix bung yaac haih mingh jauv go. Liuz ninh hungx jienv naaic ziouc haaix nor ziouc ziouv naaic mingh, ziouc mbong naaic mingh. Nyorng yangh jienv mingh oc, yangh gau yietc ndorm nziouv ndiangx taux dien a'hmuangx aqv. Yangh gau kouv nzengc, zungv maaih qaqv. Ninh zungv zuqc nyorng jienv mingh oc, nyorng jienv mingh, nyorng jienv mingh, nyorng jienv mingh, lungh yaac jorm yaac njuov, ziouc ziouv yaac jorm yaac njuov, buov ninh cing-mborqc, buov ninh buoz oc. Mingh ziex naaic jiex liuz norm mbong, aengx jiex norm mbong, jiex norm mbong. Naaic gorngv jiex norm mbong taux laangz, jiex norm mbong maaih bun hopv oc, mv maaih. Zoux gorngv ninh kouv gau oc, liuz taux norm mbong, buoz yaac jorm naaic kouv, mv maaih qaqv, sueih-binc nor oc, daic aqv. Ninh bueix jienv wuov daic nyei oc. Zungv yietv mbienv norm mbong, mingh taux norm mbong zungv taux ninh norm laangz daaih maaih wuom maaih nqa'haav nyanc nor. Mv baac weic zuqc ninh zungv taux aqv. Zungv da'faam norm mbong oc, da'haaix laai norm mbong nor, ninh jiex ninh mbienv ninh norm mbong, ninh zungv duqv wuom hopv, ninh zungv naaiv hnaangx nyanc, ninh mv zuqc hnyouv sie oc. Da'faanh ninh diev jienv mingh, ninh mv dungx bun ninh nyei buonv-sin oc, ninh hnyouv oc, ndortv hnyouv nyei, baeng ninh njiec daaih nyei wuov daic, ninh duqv nangh daaih ninh zungv zuqc daic oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou, mv Mv deix i se yiemc nyei sou mbuo duqv buatc oc, yaac fih hnangv nyei. Mbuo duqv buatc naaiv ninh mbuo taux mv dauh janx naaiv yaac fih hnangv nyei. Ninh nyei maengc yaac zuqc ndortv ninh nyei maengc, weic zuqc ninh duqv caux Ziouv Tin-Hungh mi'aqv, duqv buatc Ziouv Tin-Hungh mi'aqv oc. Mv baac ninh make norm decision oc, ninh dapv norm singx jai. Ninh laengz longc ninh nyei muoz-doic. Ninh laengz longc ninh nyei muoz-doic. Ninh laengz longc baamh gen nyei kuh yiem. Ninh laengz longc baamh gen nyei zinh nyaanh. Ninh laengz longc baamh gen nyei dauh. Ninh siev mv duqv mv deix. Ninh guangc nzengc mv deix. Nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc, ninh maaih nyei, ninh laengz longc mv deix. Ninh gorngv ninh oix longc yietc liuz siang-maengc, ninh oix longc Ziouv Yesu oc, hnamv yiem ninh maengc, ninh duqv cuotv zipv mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh yaac mv qiex jiez ninh. Ziouv Tin-Hungh yaac mv gorngv yietc joux ninh oc. Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh hnangv nor, oix zuqc hnangv nor haih zipv oc, hnangv haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Ninh mv laengz longc naaiv. Ninh zungv, ninh faix ninh hlo daaih ninh gorngv, ninh zungv tongx ninh domh mienh oc. Ninh zungv korv-lienh domh mienh oc. Ninh yaac mv pienx haaix dauh, ninh mv zoux waaic haaix dauh, ninh mv mangc piex haaix dauh oc. Ninh zungv fioux nzengc deix goux longx ninh oc, goux longx ninh maengc. Mv baac ninh zuqc maaih norm dorngx ninh guangc duqv oc, weic zuqc ninh guangc duqv ninh nyei ga'naaiv, ninh nyei material thing in your life naaiv, ninh siev mv duqv naaiv, ninh guangc duqv naaiv. Liuz ninh samx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv. We have the opportunity to receive everlasting life, eternal life, to receive our eternal home in heaven, that our Lord Jesus Christ has built for us. But we are willing to forsake that thing also, just like that man, for this world, because we do not trust Jesus. We will find ourselves in the same situation as this young man did. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac maaih qangx, mbuo yaac duqv mingh taux naaiv norm leiz-baaix. Naaiv norm Sunday mbuo duqv taux naaiv Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo duqv taux naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx mbenc ziangx, gueic njiec naaiv hmien. Mbuo Ziouv Tin-Hungh yaac mbuox mbuo, hnangv haaix nor haih duqv zipv ninh nyei yietc liuz nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, haih duqv zipv tin-dorngh yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh maaih dorngx kaux, maaih dorngx yiem. Mbuo yaac haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc, Tin-Hungh mbuox ziangx mbuo fih hnangv nyei. Mbuo yaac haih hnangv dauh, haih hnangv dauh mienh lunx mienh nor, haih hnangv dauh janx nor, butv-zoih janx, dauh butv-zoih mienh naaiv, maaih zinh nyaanh mienh naaiv, nyungc-nyungc ninh maaih nzengc naaiv. Mv deix possession naaiv oc, mbuo haih maaih nzengc deix, mv baac mbuo haih make norm bad decision caux ninh fih hnangv nyei. Mbuo haih make norm decision caux ninh fih hnangv nyei, mbuo haih piatv tin-dorngh. Mbuo maaih nyei, mbuo naaiv norm leiz-baaix, mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh. Mbuo yaac maaih hmuangv-doic, yaac maaih muoz-doic, yaac maaih domh mienh, yaac maaih fu'jueiv, yaac maaih guangc fun. Mbuo maaih nzengc deix yietc zungv oc. Mbuo maaih biauv yiem, maaih lutv nyei. Longx jiex oc, mbuo zueiz nyei naaiv, mbuo mv zuqc maaih nyutc kui mbuo, mv zuqc maaih ngaengc ngaatc mbuo, mv zuqc maaih mbiungc norm mbiungc ndiepv mbuo. Mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc. Mbuo mangc gaax mbuo mv zeiz hnangv butv-zoih hnangv deix janx nor. Mbuo nyei kuh yiem gorngv oc, mbuo maaih nzengc. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo guangc duqv. Mbuo nyei hnyouv mbuo guangc duqv mv deix. Mbuo nyei hnyouv guangc duqv oc. Many people who turn to the Lord late in life, right? Late in their life, when they become old, they accepted Jesus Christ as their Lord and Savior. One thing they always in their heart, in their faith, that they wish they would give anything if they could go back and live all their life to serve their God, Lord Jesus Christ. Okay. This young boy have the opportunity to spend the rest of his young day, his life, serving God, but he refused to. He did not accept. He looked for it. God gave it to him, but he didn't want it, right? Maaih mienh camv nyei oc, ih hnamv daaih maaih mienh camv nyei gox ziangh hoc ninh mbuo lorz buatc Ziouv Tin-Hungh, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gorngv, Aav, beiv duqv yie lunx nyei ziangh hoc, maaih mienh dorh kuv fienx daaih bun yie maah, dorh Ziouv Yesu daaih bun yie maah, bun yie hiuv duqv Ziouv Yesu maah, bun yie lunx nyei ziangh hoc yie zungv maaih qaqv maiv baengc, maaih ziangh hoc fu-sux ninh zoux nyei gong maah oc. Ninh mbuo zungv hnamv taux deix jauv oc. Hnangv dauh janx naaiv, ninh se yietc dauh lunx nyei mienh, ninh mv zeiz gox. Ninh butv-zoih lunx nyei mienh, ninh maaih cong-mengh nyei mienh, ninh maaih banh zeic mienh. Ninh zoux gong, ninh maaih nyaanh, maaih zinh nyaanh oc, ninh zungv maaih qangx, maaih qangx longc ninh nyei cong-mengh. Ninh se maaih dauh cong-mengh, ninh maaih dauh maaih mengh nyei mienh oc. Ninh ndongc naaiv lunx naaiv, ninh zungv haih gan jienv Ziouv Yesu longc ninh lunx nyei maengc naaiv, mingh gan jienv Ziouv Yesu zoux ninh gong aqv. Mv baac ninh mv zoux, ninh mv zipv. Ninh tov nyei Tin-Hungh mv bun ninh oc. Ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv bun ninh, mv baac ninh mv laengz zipv, ninh mv laengz longc yiem ninh maengc. He was very successful, you know that. This man was of influence and power, okay? Dongh naaiv gorngv mbuo maaih butv zoih mienh, ninh gengh butv zoih haic mienh, ninh maaih nyaanh camv haic, ninh duqv siemv duqv guangc naaiv. Gorngv mbuo butv zoih mienh naaic, mbuo gorngv nyungc mbuo nyei waac maaih ndie oc. Mienh jomc mienh gorngv nyungc maiv daaih muangx. Mbuo butv zoih mienh mbuo maaih bou, maaih biauv, maaih lomc, maaih jaa-dingh longx, maaih muoz-doic camv, maaih nziaauc-doic camv, weic zuqc mbuo maaih banh zeic oc, mbuo maaih zinh nyaanh oc. Mbuo gorngv nyei nyungc mienh oix zuqc muangx. Mbuo gorngv nyei nyungc mienh oix zuqc nqaeng jai. Mbuo maaih qaqv oc. Mbuo mangc gaax ninh maaih mv deix qaqv, maaih mv deix banh zeic, maaih mv deix zinh nyaanh naaiv. Ninh dorh ninh mv deix banh zeic dorh ninh nyaanh naaiv, dongh ninh hiuv nyei mienh camv deix naaiv, mangc gaax ninh dorh mv deix qangx dorh mingh zoux Ziouv duqv nyei gong, longx jiex tengx duqv ninh oc, tengx duqv ceix duqv Ziouv nyei buoz, tengx duqv Ziouv dongh camv oc. Ninh maaih, okay, he is very, very wealthy, right? He is very, very rich man, okay? He have a lot of possession, okay? Mv daaih mienh, mienh naaiv mv daaih janx naaiv, okay? Ninh yaac maaih, ninh gengh butv zoih, okay? Ninh maaih jaa-dingh gengh camv. Loz-hnoi mbuo maaih jaa-dingh camv naaic, mbuo maaih bou camv, maaih saeng-kuv camv, maaih ndeic jangv. Naaiv mbuo maaih, mbuo maaih zinh nyaanh naaiv, mienh buatc mbuo maaih zinh nyaanh oc. Hnangv ih jaax ziangh hoc mbuo gorngv, o, mbuo maaih zinh nyaanh mienh, mbuo nyei biauv hlo, lotv yaauc, gong longx oc. Mbuo zuqc lui-houx yaac mbuo mingh naaiv mingh wuov. Hitv gorngv mbuo maaih zinh nyaanh oc, maaih zinh nyaanh nyei mienh. Ninh yaac ziangh ninh nyei maengc, he lived a moral life, okay? He boldly proclaimed to Jesus that he kept all of the commandment. Okay? This man honored their mother and father. He didn't commit any adultery. He did not kill anybody or steal from anybody or be a false witness to anybody, okay? Or defraud anybody, okay? Mv daaih janx naaiv oc, ninh zoux nyei ninh gengh ninh leiz-latc, Tin-Hungh paaiv nyei laatc ninh gan jienv mingh, ninh zoux jienv mingh, ninh ei jienv mingh, ninh muangx jienv mingh. Ninh tongx ninh nyei domh mienh, ninh mv daic haaix dauh, ninh mv zoux doqc dauh, ninh mv nimc haaix dauh ga'naaiv, ninh mv zoux jaav zorng-zengx bun mienh, ninh mv mingh mangc piex nyei mienh, mv mingh zoux doqc mienh. Ninh mv deix naaiv ninh gan jienv ninh zoux duqv longx, ninh fioux duqv longx dorh yiem ninh maengc oc. Ninh taux Ziouv Yesu, ninh mbuox Ziouv Yesu mv deix jauv, Ziouv Yesu yaac hneiv ninh, weic zuqc ninh ei duqv leiz-latc longx. Mv baac maaih yietc diuc oc, ninh ei mv duqv yiem ninh hnyouv oc, ei mv duqv, guangc mv duqv ninh nyei possession, ninh nyei possession, ninh nyei ga'naaiv oc, ninh jaa-dingh, ninh guangc mv duqv naaiv. He was a religious person. He had observed all the law and God's commandment, okay? Ninh yaac yietc dauh gengh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, yietc dauh gengh baaix Tin-Hungh nyei mienh. Wuov heuc ninh baaix Tin-Hungh nyei mienh oc, weic zuqc ninh gorngv ninh mv zoux. Mv baac mangc gaax ninh se ninh butv zoih oc. Ninh zoux nyei jauv ninh se benx da'kuv mienh nyei ninh laangz. Mv maaih haaix dauh gorngv doqc gorngv yietc joux waac, o, ninh se mv benx nyei mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv joux ninh oc. O, mv dauh Ziouv naaiv mv yaauc aqv oc. Ninh bou gorngv joux ninh, ninh benx dauh longx nyei Ziouv, se weic zuqc ninh gan Ziouv Tin-Hungh nyei leiz mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, longc deix yiem ninh maengc oc. Ninh longc Tin-Hungh nyei hnamv gunv ninh nyei gong-bou. Ninh longc Tin-Hungh nyei hnamv gunv ninh hmuangv-doic. Ninh longc Tin-Hungh nyei hnamv gunv ninh nyei nzuih, gunv ninh nyei mbiec, gunv ninh nyei jaa-dingh. Mv baac yietc nyungc ninh guangc duqv, ninh yaac duqv jiex nyungc mv baac ninh duqv taux Ziouv Tin-Hungh nza'hmien nyungc mv baac ninh mv oix guangc ninh nyei jaa-dingh, guangc mv yienc nyei jaa-dingh, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh longx haic. Tin-Hungh buatc ninh zoux oc, bun ninh maaih jaa-dingh longx haic, ninh siev mv duqv guangc naaiv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei maaih ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, goux longx mbuo, mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo duqv longx daaih nor mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, mbuo leih go Tin-Hungh mi'aqv. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc, zeqc naanc daaih ziangh hoc, kouv ziangh hoc, mbuo jangx zuqc Tin-Hungh aqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nzengc buangh zuqc naaiv jauv, mbuo mv duqv kuqv naaiv oc. From the outside looking in, right, it seems this person, this young man has it all. But deep inside, he know this, he know there is something missing. Okay. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc buatc dauh, okay, mbuo gorngv taux dauh mienh benx mienh naaiv, mbuo mangc daaih ninh hnyouv ninh maaih nzengc aqv. Mv baac mbuo mangc ninh, mangc buatc ninh hnyouv maaih nzengc. Mv baac ninh naaiv ninh ganh ninh hiuv duqv gorngv, yie butv zoih nzengc, haaix nyungc yaac maaih nzengc. Mv baac yie lingh wuonh mingh haaix, yiem haaix, yie oix duqv yietc liuz nyei siang-maengc, yie oix zuqc hnangv nor duqv. Ninh oix duqv naaiv, ninh mauv naaiv oc. Ninh oix duqv naaiv, ninh mauv naaiv, ninh ndortv naaiv. Mv baac ninh haiz mi'aqv, ninh hiuv mi'aqv, ninh muangx haiz mi'aqv, mingh lorz ninh tov Tin-Hungh bun ninh, ninh zipv oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo dorh jienv mbuo nyei zeqc naanc mingh, mbuo nyei kouv mingh, mbuo qiemx zuqc nyei mingh taux Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mingh an jienv ninh nyei nza'hmien. Mbuo dorh mbuo fu'jueiv fai ni, gu'nguaaz fun fai ni, mbuo ganh fai ni, buonv-sin fai ni, mbuo muoz-doic fai ni oc, mbuo jiu-baang fai ni, Mbuo dorh an jienv Ziouv Tin-Hungh nzengc mienh, mbuo tov ninh, tov ninh tengx mbuo, tov ninh tengx mbuo oc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei baamh gen nyei hnyouv oc, mbuo baamh gen nyei a'eix gunv zuqc mbuo mingh, gunv zuqc mbuo mingh. Liuz zoux bun mbuo piatv, mbuo zungv daaih taux naaiv tin-dorngh daaih, mbuo zungv taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih, taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih, mbuo hnangv daaih janx nor, mbuo taux Ziouv Tin-Hungh nzengc mienh, weic zuqc naaiv ziepc nzaangc jaax, Tin-Hungh bun mbuo ziepc nzaangc jaax cong-mbenc ziangx naaiv leiz-baaix dorngh bun mbuo, mbuo haih duqv taux ninh nzengc mienh. Hnangv daaih janx haih duqv taux Ziouv Tin-Hungh nzengc mienh, fih hnangv nyei oc, lorz zipv Tin-Hungh nyei yietc liuz nyei maengc. Mbuo yaac lorz zipv Tin-Hungh yietc liuz nyei maengc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo yaac fih hnangv duqv taux naaiv. Mbuo oc, mbuo yaac fih hnangv. Mbuo baamh gen Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Maaih deix baav mbuo maaih 12, duqv zoux fin-saeng. Maaih deix baav mbuo maaih 12, duqv dorh nzung. Maaih deix baav mbuo 12, mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Maaih deix baav mbuo 12, mbuo duqv zueiz nyei naaiv ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei Tin-Hungh bun mbuo 12, mbuo nyei possession naaiv longx haic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo laaix norm dorngx kuaix zuqc mbuo nyei hnyouv, cuov zuqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo guangc duqv norm dorngx norm possession oc. It seems like possession, we keep holding that possession. Keep holding that. It might be a hatred, right? That's possession. You keep holding, you're unable to let go of that. Okay, that's considered a possession too, right? It considered like envy, okay? Stealing, envy, unfair situation. This is all the possession. Why do I call possession? Because you are unwilling to let go. You possess it. You keep holding on to it in your life. So it make you sin, right? Mbuo maaih zoux dorngc mingh. Mbuo nyei oc, baamh gen nyei jaa-dingh, mbuo guangc duqv, mbuo bungx duqv. Maaih ziangh hoc mbuo maaih qiex jiez cuoqv zuqc mbuo nyei hnyouv, cuoqv zuqc mbuo nyei sienx fim. Nyungc-nyungc mbuo maaih nzengc, biauv mbuo maaih, luoqv mbuo maaih, mbuo ndongc naaiv leiz-baaix daaih zoux ceng Tin-Hungh oc. Mbuo maaih 12 benx fin-saeng, mbuo maaih 12 dorh nzung mienh oc. Mbuo maaih 12 zoux mienh gox mingh naaiv jiu-baang gox jiu-baang. Mbuo maaih 12 daaih duqv zueiz jienv naaiv ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, duqv jouh ninh hnamv nyei mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv maaih norm dorngx cuoqv zuqc mbuo, cuoqv zuqc mbuo. Maaih deix baav mbuo haiz mv horpc mv puix yiem mbuo nyei maengc fai ni? Mienh zoux daaih jauv mv horpc mv puix yiem mbuo nyei maengc fai ni oc? Deix baav mbuo ganh nyei m'zing mbuo ganh youx mienh fai nzorng mienh fai ni oc? Mbuo ganh mingh gorngv doqc ganh nyei hnyouv im bun taux ninh mbuo fai ni oc? Dongh mv deix jauv naaiv mbuo guangc duqv, mbuo nanv duqv, mbuo guangc duqv naaiv naaiv. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo zoux zuqc bun mbuo mingh taux Ziouv Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv. Tin-Hungh bun ziangx mbuo yietc liuz nyei siang-maengc mi'aqv. Mv baac mbuo guangc duqv naaiv. Tin-Hungh ninh mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc guangc nzengc, okay? Mbuo maiv gan zoux doqc mienh, mbuo maiv gan mingh mangc doqc mienh, mingh gorngv doqc mienh oc, mingh nzorng mienh oc. Mbuo maiv gan zoux mv deix. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo guangc mv njiec, guangc mv duqv mv deix. Mbuo nyei sienx fim mbuo guangc mv duqv mv deix naaiv, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo mv zeiz hnangv dauh janx mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo maaih nzengc oc. Mbuo duqv haiz mi'aqv, mbuo duqv haiz Tin-Hungh kuv fienx mi'aqv, mbuo duqv hiuv Ziouv Yesu naaic haaix dauh mi'aqv. Mv baac mbuo guangc duqv norm dorngx naaiv mbuo nor mingh duqv jiex. Dongh norm final mountain oc, final naaiv, dongh norm mbong nqa'haav laai norm mbong nor mbuo zuqc nyorng oc, bienv norm mbong mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Daaih taux naaiv Tin-Hungh nyei singx dinc daaih, daaih taux yiem naaiv nza'hmien naaiv, dongh norm dorngx, yietc norm dorngx mbuo hingh mv jiex norm dorngx, bun mbuo piatv tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mbuo yaac jiex leiz naaiv, mbuo caux jienv bieqc buoz jiu-baang oc. Gorngv mbuo yiem norm dorngx, mbuo nor zanc-zanc mbuo gengh maaih zuqc nzingx hnyouv nyei, gueic njiec mbuo Tin-Hungh nza'hmien, tov ninh nyei en, tov ninh njang-laangc tengx taux mbuo oc. Mv baac weic mbuo norm dorngx, maaih norm dorngx yiem mbuo nyei maengc, maaih norm hnyouv oc, maaih norm mbong, mbuo zungv taux aqv. Mbuo nyei maengc mbuo zungv kouv gau, mbuo nyorng yangh jauv kouv gau, ngorc gau, kouv gau, mbuo zungv zuqc nyorng duqv nyei mbuo nyei maengc. Mv baac maaih taux norm dorngx, mbuo zungv taux aqv. Dongh norm dorngx cuotv zuqc mbuo mingh, mbuo jiex mingh naaiv oc. Jiex mingh norm dorngx. Mbuo mangc gaax gorngv taux oc, hnangv mbuo feix hnangv nyei zoux fin-saeng mienh. Gorngv fin-saeng mienh nyei faaux mv jiex ninh gorngv Ging-Sou, ninh njaaux mbuo hnangv naaiv hnangv wuov oc. Mv baac ninh zueiz jienv yiem gaax, wow, mv deix mienh naaiv daaih taux naaiv 2 hour, 3 hour, ninh mbuo yaac hnangv daaih zoux ceng Tin-Hungh. Ninh hnyouv mbuoqc hnangv nor hnangv. Ninh hnyouv gorngv, naaiv zueiz jienv naaiv, okay, zueiz jienv naaiv nduqc mong, mong bieqc hnangv maiv hnyouv, zueiz jienv ndau jienv m'zing njormh. Wow, right? Ninh mbuoqc hnangv nor gorngv hnangv. Ninh gorngv gaax mv deix mienh hnoi-hnoi, hnoi naaiv jienv la'mbie, hnoi-hnoi naaiv jienv diuv caux jienv doic, mingh hopv diuv oc. Ninh maaih mv deix hnyouv gorngv ninh youx oc. Mv yie dingh daaih, daaih naaic ninh zien fin-saeng hnangv zeiz oc. Mbuo mangc gaax ninh se piatv oc. Ninh mv baac taux ninh zungv taux benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, gorngv Tin-Hungh nyei doz tengx mienh. Mv baac ninh maaih norm hnyouv nyei, ninh hnyouv naaic, meih hnamv mangc gaax, ninh haih hingh duqv jiex norm mbong fai? Ninh haih faaux duqv dorng norm mbong, mbienv norm mbong fai? Oc, yie hnamv daaih maiv duqv oc. Fih hnangv nyei, mbuo fih hnangv nyei. Gorngv mbuo maaih mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo da'hnangv nor nor cingv mbuo daaih zoux leiz-baaix. Ninh mbuo zoux nyei jauv jiex daaih jauv ninh mbuo zoux zuqc hnangv dorngx dorngc fai ni? Zoux zuqc hnangv dorngx mv puix Tin-Hungh fai ni? Zoux zuqc hnangv dorngx daaih cuotv zuqc mbuo fai ni oc? Mbuo nyei hnyouv zuqc haaix zanc gorngv mangc gaax mv dauh oc, mv dauh mienh naaiv, hnoi-hnoi hnoi maiv lorz gong zoux, hnoi-hnoi hnoi maiv zoux zuiz, mingh naaiv mingh wuov saau, maiv daaih ceng Tin-Hungh, mangc gaax yie. Yie hnoi-hnoi hnoi daaih, naaiv norm leiz-baaix, yie daaih zoux, daaih ceng Tin-Hungh, daaih zoux leiz-baaix. Mbuo nyei hnyouv mbuo hnangv nor gorngv ninh mbuo, mbuo nyei hnyouv mbuo hnangv nor nzorng ninh mbuo, mbuo nyei hnyouv mbuo hnangv nor mingh mangc faix ninh mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor fai? Mv zeiz oc. Mv baac se gorngv gaax dauh mienh ninh duqv, ninh duqv zoux gong, mv gunv ninh yiem haaix zoux hnyouv gong yiem norm dorngx, ninh gorngv, Tin-Hungh aah, ih hnoi yie daaih mv taux naaiv leiz-baaix dorngh, tov meih guangc nyei zuiz bie. Laengz zingh meih duqv dongh dauh dauh daaih duqv zoux leiz-baaix nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, meih goux bun longx ninh mbuo. Mv dungx bun ninh mbuo hnangv yie nor, oix zuqc zoux gong, oix zuqc maaiz gong, oix zuqc bun baamh gen nyei jauv baeng zuqc yie mingh, bun yie mv haih mingh taux meih baaix dorngx ceng meih. Tov meih guangc bun yie oc. Yie maaih za'gengh mingh mv taux, yie fongc horc fungx mingh oc. Yie mingh yie zoux duqv yie tengx. Gorngv mangc gaax hnamv daaih gaax haaix dauh gauh zien, Tin-Hungh gauh hnangv haaix dauh oc. Tin-Hungh buatc haaix dauh gauh benx Ziouv Tin-Hungh mienh, haaix dauh dongh haih yangh duqv jiex norm mbong, piatv norm jiex norm mbong ni. Mbuo gorngv mbuo daaih zueiz jienv naaiv benx fin-saeng, benx mienh gox mienh, taux naaiv leiz-baaix dorngx mangc ceng Tin-Hungh oc. Mangc gaax mbuo hnangv nor, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mbuo maaih za'nyeic nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh dauh dauh, Ziouv Yesu, mbuo oix duqv yietc liuz nyei siang-maengc. Tin-Hungh bun mbuo yietc liuz nyei siang-maengc, bun mbuo ganh nyei decision. Mv dauh mbuo mangc Ziouv Yesu, ninh mv gorngv, Ov, meih mv haih zipv yietc liuz nyei siang-maengc, yie mv bun meih lorqc. Meih naaic mv puix lorqc. Ninh mv gorngv naaiv. Ninh gorngv mbuox meih, meih zuqc, ninh gorngv mbuox dauh janx, hnangv haaix nor meih haih duqv zipv nyei, hnangv nor haih duqv duqv nyei. Ninh ganh mv longc, ninh make that decision. Tin-Hungh mv zeiz make that decision bun ninh. Tin-Hungh mv dapv norm sin-jai bun ninh haih duqv yietc liuz nyei siang-maengc. Haih ninh, ninh wuonx haih duqv yietc liuz njien-youh, Tin-Hungh mv dapv norm sin-jai bun ninh. Ninh ganh dapv norm sin-jai, ninh ganh biaux, ninh ganh biaux Tin-Hungh, ninh ganh leih go Tin-Hungh oc. Ninh zungv taux fatv, ok. Mbuo nyei maengc mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Maaih sometime, some situation, some circumstance, mbuo buangh zuqc nyei jauv mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv mbuoqc duqv, mun taux mbuo nyei hnyouv, mbuo mv horpc zuqc mingh mangc piex ninh mbuo fai ni? Mbuo mv horpc zuqc mingh gorngv ninh mbuo fai ni? Why? Why mbuo mv horpc zuqc mingh gorngv ninh mbuo? Mbuo zuqc mv horpc zuqc mangc piex ninh mbuo, weic zuqc mbuo mv oix piatv tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh mv zeiz gorngv heuc mbuo mingh make norm decision. That decision belongs to Christ Jesus only, and only to Him, okay? We do not have the authority or the right to make a decision for Him. Mbuo mv maaih sipv daaih sin-jai. Ziouv Tin-Hungh maaih dauh dauh hnangv, ninh ganh maaih sipv daaih sin-jai hnangv. Mv gunv mienh zoux dorngc haaix baac, mbuo hnangv naaiv nor naaic, dauh mienh waaic gorx oc, dorngc gorx oc, zungv duqv. Naaic hnangv haaix duqv mingh tin-dorngh? Naaic hnangv nor fungx gorngv sienx Yesu mingh oc. Mbuo haaix zanc mingh gorngv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo, ninh mbuo nzauh gorx, ninh mbuo kouv gorx, tiuv gorx ninh mbuo nyei maengc, haaix zanc yaac gueic nyei tov Tin-Hungh, nyiemv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mangc gaax haaix dauh duqv, haaix dauh gengh duqv, haaix dauh Tin-Hungh gauh hnamv, haaix dauh Tin-Hungh zuov jienv ndau ninh ganh naaic, zuov jienv ninh nyei gu'hangv dorn oc, nzuonx daaih zorqv ninh nyei cing-nzengc jiex, longx jiex norm lui bun ninh zuqv jienv, daix duqv ngongh hlo jiex, kuv jiex, junc jiex dauh, mv maaih baengc mv maaih hnyouv bun ninh oc, zoux norm nqaang bun ninh nyanc. Mv zeiz dongh dauh zoux dorngc nyei oc. Mbuo maiv maaih, we do not have that decision to make that judgment on people, okay? Mbuo mv haih hnangv nor daaih sin-jai mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo nyei possession, okay? Possession oc, mbuo mienh waac gorngv mbuo nyei jaa-dingh. Jaa-dingh, possession is so different, yeah. The thing we possess in our heart, in our faith, okay? Sometimes we like to criticize people. Sometimes we like to make a decision for God Himself. Because, hey, we say, "This person is not right, this person is not right," right? We are making the decision for God, okay? We're making the decision for Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo gan Tin-Hungh daaih nor sin-jai mi'aqv. Mv zeiz Tin-Hungh aqv. Mbuo naaiv haih longc mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh hnangv. Horpc mv horpc nyei naaic, maaih deix baav mbuo haiz, ov, mv horpc, mienh buatc horpc. Maaih deix baav mbuo zoux nyei sic mbuo gorngv mv horpc haic aqv. Mbuo maiv dauh laengz gorngv mbuo gorngv mbuo naaiv zoux dorngc nyei mienh. Mbuo nyei maengc mbuo daaih mv zoux dorngc jiex dauh, mbuo mv gorngv dorngc jiex dauh. Mbuo se mienh longx, mienh hnyouv ndaauv nyei mienh, okay? hnyouv zaqc nyei mienh, hnyouv muonc oc, dongh deix mienh. Mv baac mienh mangc mbuo hnangv nor fai? Mienh fai hnangv caux mbuo buatc mbuo hnyouv ndaauv oc, hnyouv ndaauv mienh fai? Hnyouv longx nyei mienh fai? Waac zoqc nyei mienh fai? Hnamv mienh nyei mienh fai? Mbuo mangc gaax norm situation oc, mienh mangc mbuo caux mbuo mangc mbuo ganh mv fih hnangv. Zoux hnangv naaiv nor mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo naaiv mienh dieh dauh ninh mbuo sienx fim gauh longx nyei deix. Mienh dieh dauh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gauh sienx gauh hnamv Tin-Hungh deix, ninh mbuo mangc taux mbuo, mbuo gorngv, Ov, mbuo zungv maaih oc, mbuo hnangv nor duqv zipv Tin-Hungh. Da'hnangv loz-hnoi ziangh hoc, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh bun mbuo dauh dauh mv gunv ih zanc mbuo sienx haaix nyungc mienh, nqorngv-baeqc, nqorngv-jieqv, nqorngv-yaangh, nqorngv-torv hopv, doesn't matter what color you are, you all belong to Christ Jesus. But before Jesus come down to earth, only the Israelite, right, belong to God. Nobody else can. Nyungc mbuo mangc gaax mbuo ih zanc ziangh hoc naaiv oc, mv zeiz gorngv mbuo gorngv ih zanc mbuo gorngv, Ov, janx-baeqc, janx-baeqc nyei religion, janx-baeqc buoqc zaangc nyei jauv, kungx janx-baeqc haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc hnangv. Mv zeiz, mbuo haaix fingx mienh duqv zipv nzengc. Mbuo mangc naaiv, mbuo mangc broadly, mbuo mangc jangv nyei nor, gorngv dingh ninh mbuo janx-baeqc make decision nor mbuo, the Israelites, the Jews, okay, all those religions, they make them say, hey, you know, you guys cannot be saved, right? Because you're not a Jews. Because you're not an Israelite. Nyungc mbuo hnangv duqv zipv oc. Mbuo nyei decision naaiv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Mbuo haih dorh, mbuo haih daux gaux Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor haih zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc maaih korv-lienh nyei hnyouv hnangv ninh korv-lienh nor. But one thing for sure, mbuo hiuv duqv gorngv, one thing for sure, mbuo mv haih make decision for God. Mbuo mv haih ตัดสินใจ gan Tin-Hungh ตัดสินใจ make decision naaiv. Sometimes we see something is not right, we doesn't understand it, but we trust God. We trust God. God will come to it. God will provide for us, okay? We have to trust Him oc. Maaih ziangh hoc mbuo gengh zuqc muangx Tin-Hungh. Mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx ninh, okay? Mbuo benx ninh mienh, mbuo mv muangx ninh, mbuo mv bungx hnyouv ninh, mbuo hnangv nor haih gorngv muangx ninh? Mbuo hnangv nor haih gorngv mbuo haih benx ninh nyei mienh oc? Mbuo hnangv nor haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc? Weic zuqc mbuo guangc duqv naaiv, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei hnyouv cuoqv zuqc mbuo mingh oc. Maaih ziangh nyungc ga'naaiv yiem mbuo nyei hnyouv cuoqv zuqc mbuo mingh.